Nuevo calendario de Patrick con Ira. Voy a ser del 1 al 4. Abrir los paquetes. Ok. Este es el 2. Cuatro, tres. Con una mano. Día 1 es chocolate y un brillo para los labios. Ok. Día 2. Es un tatuaje. ¿Cómo se aplican? Es el creador Ira. Aquí está su YouTube channel. Patrick with Ira. Día 2. A ver, este es el 3. Para ver, chequeo si tengo que hacer algo en la mañana o durante mi día, como si voy a la tienda, que compro en la tienda, cosas aquí. Qué bonito. El día 4. Para no ahorrar 500. Ay. 500. 20, 10, 50. Wow, qué chido. Pero son. Wow. Ok. Próxima semana voy a hacer los otros días.